12 września 1683 roku, późnym popołudniem, na wzgórzach okalających Wiedeń od północy i zachodu, coś zaczęło się poruszać. Najpierw ziemia zadrżała. Potem rozległ się odgłos, który trudno porównać z czymkolwiek innym. Tysiące kopyt w cwale, metaliczny brzęk zbroi, łopot proporców i ten charakterystyczny świst skrzydeł z piór orlich, rozpiętych na drewnianych stelażach za plecami jeźdźców. Armia osmańska, licząca według różnych szacunków od 100 do 150 tysięcy żołnierzy, od 2 miesięcy oblegała stolicę cesarstwa. Wiedeń stał na skraju upadku. A teraz, z lasów na wzgórzach, ruszało coś, czego żaden Turek nie widział nigdy w takiej liczbie i z taką siłą. Polska husaria, najcięższa jazda ówczesnej Europy, zbita w zwarte szeregi, kopiami złożonymi w pół ucha końskiego, w generalnej szarży, która w ciągu niecałych 2 godzin miała zmienić losy kontynentu. Za tymi jeźdźcami stały rodziny, rody, dziedzictwa i nazwiska, przechowywane po dziś dzień przez tych, którzy noszą je nawet nie wiedząc, że ich przodkowie mogli uczestniczyć w jednej z największych batalii w dziejach chrześcijańskiej Europy. Dziś odkryjemy 15 z tych nazwisk. Zanim jednak wkroczymy na pole bitwy pod Wiedniem, krótka, ale ważna uwaga. Większość z Was ogląda ten film na telewizorze, a wtedy trudno kliknąć subskrypcję. Dlatego mamy do Was jedną prośbę. Jeśli ta historia Was poruszyła, podzielcie się nią z kimś bliskim. Każde udostępnienie sprawia, że te zapomniane opowieści docierają do kolejnych ludzi. To właśnie udostępnienia sprawiają, że ten kanał rośnie i może dalej odkrywać historię ukrytą w polskich nazwiskach. Dziękujemy. Żeby zrozumieć, dlaczego rok 1683 był przełomowy nie tylko dla Polski, ale dla całej cywilizacji europejskiej, musimy cofnąć się o kilka dekad. Imperium Osmańskie przez ponad 2 wieki rozszerzało się na zachód, pochłaniając kolejne państwa i ludy. Konstantynopol upadł w 1493 roku. Serbia i Bośnia poszły za nim niemal natychmiast. Siedmiogród stał się lennem sułtana. Węgry, niegdyś potęga europejska, zostały rozszarpane. W 1620 roku, pod Cekorą, Polska poniosła druzgocącą klęskę. Hetman Żółkiewski zginął na polu bitwy, a jego głowę Turcy zabrali jako trofeum do Stambułu. Ale w 1673 roku, pod Chocimiem, Jan Sobieski odwrócił ten trend, bijąc armię osmańską i zdobywając w Polsce sławę niezrównanego wodza. Kiedy więc w 1682 roku ze Stambułu dotarły wieści, że wielki wezyr Kara Mustafa przygotowuje gigantyczną wyprawę na Wiedeń, Sobieski, teraz już król Polski, był naturalnym sojusznikiem cesarza Leopolda Prywemberś. Sojusz podpisano 31 marca 1683 roku. Tyle, że opatrzono go datą o dzień późniejszą, bo nikt nie chciał zawierać historycznej umowy w prima aprilis. Żarty na bok, ta umowa zmieniła Europę. Armia polska wyruszyła z Krakowa 15 sierpnia 1683 roku po mszy i błogosławieństwie nuncjusza papieskiego. Liczyła około 27 tysięcy żołnierzy, w tym ponad 24 chorągwie husarii. Trakt prowadził przez Lipowiec, Mysłowice, Bytom, Tarnowskie Góry, Gliwice, Racibórz, Ołomuniec i Opawę, aż do Tuln nad Dunajem, gdzie 3 września odbyła się słynna narada wojenna sprzymierzonych. Tam, w zamku Stettelsdorf, Jan III Sobieski przejął dowodzenie nad całą armią, liczącą łącznie około 70 tysięcy żołnierzy z Polski, Austrii i Rzeszy Niemieckiej. A w tej armii walczyły rodziny i rody, których nazwiska przetrwały do dziś. Pierwsze z nich brzmi Jabłonowski. Stanisław Jan Jabłonowski herbu Prus-Trzegu. Urodzony 3 kwietnia 1344 roku w Łuczy na Rusi Halickiej. Był tego dnia jedną z kluczowych postaci pola bitwy. To właśnie jemu Sobieski powierzył dowodzenie prawym skrzydłem wojsk polskich. Tym skrzydłem, na którym miała spaść największa odpowiedzialność w chwili generalnej szarży. Jabłonowscy wywodzili się z Mazowsza, a ich nazwisko bywało łączone ze wsią Jabłonowo koło Mławy, jedną z tych nieprzeliczonych polskich osad, których nazwa pochodzi od jabłoni,
Drzewa tak powszechnego w mazowieckich sadach, że całe dziesiątki miejscowości i rodów nosiło jego imię. Kiedy Prokop z Jabłonowa dziedziczył tam w roku 1451, ród był już dobrze zakorzeniony w szlacheckim świecie Królestwa Polskiego. Ale to Stanisław Jan wyniósł to nazwisko na szczyty. Służył pod Czarnieckim podczas potopu szwedzkiego. Walczył pod Chocimiem w 1673 roku u boku samego Sobieskiego, który darzył go zaufaniem i powierzał mu coraz bardziej odpowiedzialne zadania. W roku 1663, właśnie tego 12 września, pod Wiedniem, Jabłonowski dowodził siłami liczącymi 7,5 tysiąca żołnierzy. Głównie jazdy. Turcy i Tatarzy, którzy przez kolejne lata mieli stawać naprzeciw niego, nazywali go lwowskim hetmanem, bo Lwów był jego ulubioną kwaterą i miastem, które otaczał szczególną troską. Pomnik ku jego czci, wzniesiony we Lwowie w latach 1792–1754, był podobno najstarszym świeckim pomnikiem w tym mieście. Zniknął po wkroczeniu Armii Czerwonej pod koniec II wojny światowej. Ale nazwisko zostało. Jeśli ktoś z Was nosi nazwisko Jabłonowski lub Jabłonowska, nosi w sobie ślad rodu, który stał na polu bitwy pod Wiedniem i decydował o losach Europy. Historia kryje jednak więcej nazwisk niż tylko te z pierwszych rzędów sławy. Weźmy Kącki. Marcin Kazimierz Kącki, herbu Brochwicz, urodzony około 1336 roku w Kątach, dawniej w ziemi sądeckiej, dziś w powiecie brzeskim, był człowiekiem, bez którego zwycięstwo pod Wiedniem byłoby niemożliwe lub co najmniej znacznie trudniejsze. Był generałem artylerii koronnej, najwyższym dowódcą artylerii w polskiej armii i właśnie jego zadanie pod Wiedniem było jedno z najtrudniejszych w całej kampanii. Teren Lasu Wiedeńskiego, wzgórza Kallenberg i Leopoldsberg, gęste drzewa, strome ścieżki, nie sprzyjał transportowi dział. Wszyscy dowódcy artylerii wojsk sprzymierzonych stwierdzili, że przeprowadzenie ciężkich armat przez te wzgórza jest niemożliwe. Kącki nie zgodził się z tą oceną. Jako jedyny wódz artylerii po stronie chrześcijańskiej zdołał przedrzeć się przez las ze swoimi 28 armatami i dotrzeć na czas na pole bitwy. To jego ogień otwierający lukę w szykach tureckich przygotował teren dla szarży husarii. Kącki studiował nauki matematyczne w Padwie na koszt króla Jana II Kazimierza. Doskonalił się w sztuce wojennej w armii francuskiej pod wodzą wielkiego Kondeusza. Walczył pod Chocimiem w 1663 roku. Był też człowiekiem o burzliwej przeszłości. W 1637 roku utracił wszystkie urzędy po wyroku sądowym za zabicie Karola Fredry, starosty krośnieńskiego, ale szybko został przywrócony do łask, bo Rzeczpospolita po prostu nie mogła sobie pozwolić na utratę tak wybitnego artylerzysty. Autor diariusza z wyprawy wiedeńskiej, przechowywanego dziś przez badaczy jako jedno z kluczowych źródeł historycznych dotyczących bitwy. Kącki zmarł w 1910 roku w Kamieńcu Podolskim. Jego syn Jan Stanisław poszedł w jego ślady i również został generałem artylerii koronnej. Jeśli ktoś z Was nosi nazwisko Kącki lub Kącki, jest to ślad rodu, który ze wsi w ziemi sądeckiej wyrósł na jedną z najważniejszych postaci wojskowych schyłku XVII wieku. Ale na polu bitwy pod Wiedniem historia zapisuje też inne, mniej znane nazwiska. Nazwiska ludzi, którzy wykonywali zadania z pozoru samobójcze, a które zaważyły na całej batalii. Takim człowiekiem był Zygmunt Zbierzchowski, podkomorzy łomżyński i porucznik jednej z chorągwi husarskich Pułku Królewskiego. Zbierzchowski dowodził chorągwią husarską królewicza Aleksandra Sobieskiego, najmłodszego syna króla, który w roku 1683 miał zaledwie 6 lat. Chorągiew ta, licząca faktycznie 149 koni, wykonała tego dnia zadanie, którego nikt inny nie chciałby podjąć. Zanim Sobieski wydał rozkaz generalnej szarży, wysłał Zbierzchowskiego naprzód w rozpoznanie, czy teren nie kryje rowów, wilczych dołów, pułapek. Chorągiew uformowała się w 2 szeregi i ruszyła w cwał, wprost na tureckie szyki, aż pod namioty wezyra Kara Mustafy.
Turcy, sądząc, że to główne natarcie polskie, wyciągnęli przeciwko niej całą jazdę, która wpadła pod ogień polskiej artylerii ukrytej jeszcze w lesie. Chorągiew Zbierzchowskiego poniosła ciężkie straty, ale wróciła z informacją. Teren nadaje się do szarży. Ta wiedza otworzyła drogę do zwycięstwa. Zbierzchowski przeżył bitwę. Uczestniczył też w kampaniach mołdawskich w latach 80. XVII wieku. Jego nazwisko, Zbierzchowski, bywało łączone z zapomnianymi już dziś wsami mazowieckimi. Jeśli ktoś z Was nosi to nazwisko, jest to jeden z najrzadszych i najpiękniej udokumentowanych śladów pola bitwy pod Wiedniem. Zupełnie inaczej potoczyła się historia nazwiska Modrzewski. Andrzej Modrzewski, podskarbin nadworny koronny, był nominalnym dowódcą chorągwi husarskiej samego króla Jana III, najbardziej prestiżowej jednostki w całej armii polskiej, liczącej 159 koni. Chorągiew królewska była symbolem. Kto nią dowodził, stał w centrum polskiej siły militarnej. Początkowo tę funkcję pełnił Aleksander Polanowski, stolnik koronny, ale w czasie marszu pod Wiedeń zachorował i musiał wrócić do kraju. Modrzewski przejął dowodzenie nad tą elitarną jednostką i poprowadził ją do boju 12 września. Nazwisko Modrzewski ma długą historię w polskiej kulturze. Bywało łączone z wsią Modrzew lub Modrzewo, miejscowościami rozsianymi po kilku regionach Polski, a jego najbardziej znany historyczny nosiciel, Andrzej Frycz Modrzewski, XVI-wieczny humanista i reformator, nie miał związku z rodem wojskowym. To piękny przykład, jak jedno nazwisko mogło opisywać zupełnie różne rodziny, wywodzące się z różnych miejsc i żyjące w różnych epokach. Ale Andrzej Modrzewski z wyprawy wiedeńskiej zostawił po sobie ślad w dokumentach z 1683 roku. Jego nazwisko figuruje w komucie wojsk koronnych opracowanym przed wyruszeniem z Krakowa. Mniej znane, a równie fascynujące jest nazwisko Złotnicki. Mikołaj Złotnicki, cześnik poznański, dowodził chorągwią husarską królewicza Jakuba Sobieskiego, starszego syna Jana III, który miał wówczas 16 lat. Chorągiew ta liczyła 184 konie i walczyła w składzie pułku królewskiego. Nazwisko Złotnicki bywało łączone ze złotnikami, wsią w Wielkopolsce i z zawodem złotnika, który w dawnej Polsce należał do najwyżej cenionych rzemieślników miejskich. Złotnicy tworzyli wyroby dla kościołów, magnateriatnr i szlachty. Pracowali z kruszcem w pracowniach Krakowa, Poznania i Gdańska. Rodziny, które z biegiem czasu przeszły ze środowiska rzemieślniczego do szlacheckiego, co było możliwe w Polsce, choć niełatwe, mogły przyjąć to nazwisko jako znak swojego dawnego rzemiosła lub jako aluzję do miejscowości, z której pochodziły. Ale historia tego dnia jest taka. Chorągiew pod Złotnickim weszła do boju jako część polskiej ściany stalowej, która rozbiła Turków pod Wiedniem. Tu jest właśnie moment, by powiedzieć coś ważnego o tym, jak zbudowana była polska armia pod Wiedniem. To nie był zwykły zbiór wojowników. To był starannie przemyślany system, złożony z kilkunastu pułków, z których każdy składał się z kilku chorągwi husarskich i pancernych. Za każdym pułkiem stało nazwisko, magnata lub dowódcy, który wystawił żołnierzy na własny koszt lub z królewskiego żołdu. I te nazwiska przetrwały do dziś w dokumentach, w herbarzach i w rodowych tradycjach. Jednym z takich nazwisk jest Żaboklicki. Mikołaj Żaboklicki był porucznikiem chorągwi husarskiej Mikołaja Hieronima Sieniawskiego, hetmana polnego koronnego, jednego z dwóch hetmanów, którzy wraz z królem dowodzili polską stroną pod Wiedniem. Sieniawski wyruszył z Krakowa kilka dni wcześniej niż siły główne, prowadząc jazdę pancerną i dragonie, której zadaniem było osłanianie tyłów. Żaboklicki, jako porucznik chorągwi husarskiej hetmana, był tym człowiekiem, który w praktyce prowadził ją do ataku, gdy patron chorągwi dowodził całym oddziałem. Nazwisko Żaboklicki, rzadkie i fascynujące, bywało łączone ze wsią o podobnie brzmiącej nazwie lub, jak sugerują niektórzy heraldycy, z przydomkiem nawiązującym do żaby i kliknięcia, słowiańskiego skowytu lub odgłosu. W rodach szlacheckich przydomki powstawały często w sposób zaskakujący. Od wyglądu, od cech charakteru, od wydarzeń, które utkwiły w pamięci sąsiadów.
Żaboklicki służył w husarii przez wiele lat po 1683 roku. Uczestniczył w kampaniach mołdawskich i osiągał coraz wyższe stopnie oficerskie. Jego nazwisko pojawia się w dokumentach wojskowych końca XVII wieku jako jedno z rozpoznawalnych wśród dowódców jazdy koronnej – Bidziński. I to jest nazwisko, które zasługuje na szczególną uwagę, bo historia rodu Bidzińskich jest jedną z bardziej dramatycznych w tej całej opowieści. Stefan Bidziński, herbujanina, wywodził się z wsi Bidziny w powiecie opatowskim, w Małopolsce. Wsi, której historia sięga co najmniej XIV wieku, bo już w roku 1398 Jan Dziedzic na Bidzinach pełnił funkcję stolnika krakowskiego. Stefan był jednym z najbliższych współpracowników Jana III Sobieskiego, jego towarzyszem broni przez wiele lat. Na wyprawę wiedeńską wystawił własne chorągwie, pancerną, wołoską i regiment dragoni, co wymagało niemałego majątku i ogromnego zaangażowania osobistego. Pod Wiedniem walczył dzielnie 12 września, ale miesiąc później, pod Parkanami nad Dunajem, gdzie 9 października armia osmańska poniosła klęskę jeszcze dotkliwszą niż pod stolicą cesarstwa, Bidziński stał się jednym ze sprawców pierwszej, przegranej starcia pod tą twierdzą. Wdał się bez należytego rozpoznania w bitwę z Turkami i poniósł porażkę. Ocalił się i uczestniczył w dalszych kampaniach, a w 1385 roku zasiadł w Senacie jako kasztelan sandomierski. Ufundował szpital i klasztor reformatów w Pińczowie. Ofiarował 100 000 złotych na wykup jeńców z tureckiej niewoli. Człowiek złożony, waleczny i hojny, ale też winowajca jednej z porażek kampanii. A jego nazwisko, wywodzone od małopolskiej wsi Bidziny, przetrwało stulecia. Historia kryje też nazwisko, za którym stoi jeden z najbardziej zadziwiających epizodów całej bitwy – Miączyński. Atanazy Walenty Miączyński herbu Suche Komnaty, urodzony w 1635 roku, był człowiekiem, któremu przypisuje się zdobycie namiotu samego wielkiego wezyra Kara Mustafy. Gdy husaria uderzyła generalnie i szyki tureckie się załamały, wezyr uciekł w panice, porzucając namiot, skarbiec i chorągiew, zielony proporzec, który Turcy uważali za symbol boskiej opieki nad armią. To właśnie ten namiot zdobył Miączyński. Ród Miączyńskich wywodził się z Miączyna, wsi mazowieckiej w pobliżu Szereńska i Ciechanowa, której historia sięga XIV wieku, kiedy to dziedzice Miączyna zasiadali przy stole książąt mazowieckich. Ojciec Atanazego, Piotr Miączyński, wyjechał na Ukrainę, gdzie zrobił karierę wojskową, służąc w oddziałach prywatnych wojsk książąt ostrockich. To z tych korzeni mazowieckich ziemian, którzy szukali szczęścia na Kresach, wyrósł Atanazy, towarzysz i współdomownik samego Sobieskiego. Człowiek, który uczestniczył w wyprawie wiedeńskiej i wrócił z niej ze sławą zdobywcy namiotu wezyra. Herb Suche Komnaty, trąbka myśliwska z krzyżem, nosili Miączyńscy z dumą. Przez XVII wiek ród wyrósł do rangi magnackiej. Jeśli ktoś z was nosi nazwisko Miączyński, nosi w sobie pamięć mazowieckich rycerzy, którzy pod Wiedniem walczyli o przyszłość Europy. Rzadziej mówi się o nazwisku Boratyński. Jacek Boratyński był porucznikiem chorągwi husarskiej Jana Gnińskiego, podkanclerzego koronnego w roku 1993. Gniński wystawił chorągiew husarską ze swoich środków i powierzył jej faktyczne dowodzenie właśnie Boratyńskiemu. Boratyńscy wywodzili się z Boratynia, wsi, którą historycy herbarze lokalizowali w różnych częściach Rzeczypospolitej, bo miejscowości o podobnych nazwach było kilka. Nazwisko mogło wywodzić się od staropolskiego przydomku lub od topograficznej nazwy terenu. Co ważne, chorągiew Boratyńskiego pod Wiedniem była jedną z kilku jednostek husarskich, które w komputach wojska z roku 1685 były jeszcze likwidowane, co oznacza, że walczyła i ponosiła straty aż do ostatecznego rozliczenia po kampanii. Boratyński przeżył bitwę i służył w husarii przez kolejne lata.
Jego nazwisko wymieniane jest w analizach naukowych dotyczących organizacji husarii koronnej w kampanii 1683 roku. Jest więc potwierdzonym uczestnikiem historii, a nie legendą. Dotykamy teraz nazwisk, które opisują ludzi stojących nieco w cieniu wielkich dowódców, a jednak niezbędnych dla funkcjonowania armii. Karczewski. Tomasz Karczewski był rotmistrzem pułku Wiana Stege w komputach wojsk koronnych z roku 1683. Pułk Karczewskiego walczył pod Wiedniem i Parkanami. Nazwisko Karczewski bywało łączone z karczmą, staropolskim domem gościnnym, miejscem zatrzymania dla podróżnych, żołnierzy i kupców, lub ze wsią o nazwie Karczewo bądź Karczew. Wsi o tych nazwach było w Polsce kilka. Karczew nad Wisłą, Karczewo na Mazowszu. Rodziny, które wywodziły się z takich miejscowości, przyjmowały je jako nazwisko, a z biegiem pokoleń traciły poczucie związku z konkretnym miejscem. Dziś nazwisko Karczewski noszą tysiące Polaków i każdy z nich nosi ślad dawnego mazowieckiego lub małopolskiego pejzażu, gdzie karczmy stały na skrzyżowaniach dróg i gdzie zamożni karczmarze lub dziedzice Karczewa budowali fundamenty swojej pozycji. Nie sposób opowiedzieć o wyprawie wiedeńskiej bez wspomnienia o tych, którzy wyruszyli, lecz nie dotarli na pole bitwy. Aleksander Polanowski, stolnik koronny, był pierwotnie wyznaczony na dowódcę chorągwi husarskiej samego króla. Jednostki, której patronem był Jan III Sobieski. Polanowski zachorował w czasie marszu i musiał zawrócić do Polski. Jego miejsce zajął Modrzewski. Ale nazwisko Polanowski, od Polan lub Polany, otwartych przestrzeni leśnych lub wsi o tej nazwie, pozostało w dokumentach jako ślad człowieka, który chciał walczyć, lecz ciało odmówiło posłuszeństwa. Historia jest łaskawa. Jego imię przetrwało w archiwach jako dowódca chorągwi królewskiej, nawet jeśli był nim przez kilka tygodni przed bitwą, a nie w jej dniu. Polanowscy, jako ród, wywodzili się z Polanic lub Polan, miejscowości rozsianej po całej Polsce. Polska nazwa Polana opisywała miejsce, gdzie las był wykarczowany i gdzie osadnicy zakładali pierwsze pola. Była więc w tej nazwie historia osadnictwa, wysiłku fizycznego, przemieniania dzikiej puszczy w ziemię uprawną. Ród, który wywodził się z takiej wsi, nosił w imieniu ślad tych, którzy wzięli do rąk topory i siekiery, żeby zbudować miejsce do życia. Wróćmy jednak na pole bitwy i do tych, którzy tam stanęli. Daniłowicz. Mikołaj Daniłowicz, krajczy koronny, prowadził oddziały konne wyruszone z Krakowa w październiku 1683 roku. Te, które dołączyły do kampanii po głównej bitwie pod Wiedniem. W relacji hetmana Jabłonowskiego, złożonej na Sejmie Warszawskim w roku 1689, Daniłowicz wymieniony jest imiennie jako dowódca oddziałów koronnych, które maszerowały na dalsze działania wojenne. Nazwisko Daniłowicz miało korzenie wschodniosłowiańskie, od Daniły, wschodniego odpowiednika imienia Daniel, czyli biblijnego proroka. Rody o tym nazwisku pojawiały się zarówno w Polsce koronnej, jak i na Litwie i Rusi, gdzie imię Daniło było bardzo rozpowszechnione. Szlachcic o takim nazwisku mógł wywodzić się z litewskiego lub ruskiego rodu spolonizowanego przez wieki Unii, albo z polskiej rodziny, która przyje imię Daniel w hołdzie dla tradycji biblijnej, tak powszechnej w kościele i kulturze szlacheckiej. Daniłowicz służył Rzeczypospolitej w jednej z najtrudniejszych kampanii jej historii. I jego nazwisko figuruje w dokumentach przechowywanych w polskich archiwach jako dowód uczestnictwa w wojnie polsko-tureckiej 1783-1699. Mało kto wie, że wśród chorągwi husarskich walczących pod Wiedniem była jednostka wystawiona przez biskupa. Jan Małachowski, biskup krakowski, był nominalnym rotmistrzem chorągwi husarskiej, którą faktycznie dowodził w polu Stanisław Małachowski, starosta opoczyński. Chorągiew ta liczyła 118 koni i walczyła w pułku hetmana Jabłonowskiego. To rzadki przykład, gdy duchowny wystawiał oddział husarski. Lecz w XVII-wiecznej Polsce biskupi byli nie tylko pasterzami dusz, ale też wielkimi właścicielami ziemskimi i uczestnikami życia politycznego i wojskowego. Małachowscy wywodzili się z wielkopolskich korzeni,
a ich nazwisko bywało łączone ze wsią Małachów lub Małachowice. Jedna z tych miejscowości leżała w ziemi wieluńskiej. W heraldyce Małachowscy używali kilku herbów, w zależności od gałęzi rodu. Jan Małachowski, zanim został biskupem krakowskim, był podkanclerzem koronnym, jednym z najważniejszych urzędów w państwie polsko-litewskim. Jego chorągiew pod Wiedniem była więc nie tylko aktem religijnym, ale też polityczną demonstracją solidarności z Sobieskim i z wyprawą, której sukces wzmocnił pozycję Polski w Europie. Jeśli ktoś z Was nosi nazwisko Małachowski, nosi ślad rodu, który w roku 1683 stanął przy królu. Wreszcie docieramy do nazwiska Złotnicki, ale tym razem w innym kontekście. Wśród oficerów husarskich, których dokumenty z lat 80. XVII wieku wymieniają jako uczestników kampanii wiedeńskiej i mołdawskiej, pojawia się też Radzimiński, porucznik jednej z chorągwi husarskich, którego staż oficerski datuje się od końca 1675 roku. Radzimińscy wywodzili się z Radzimina lub Radzimina Starego, małych miejscowości rozsianych po Mazowszu i Podlasiu. Radziminowi zawdzięczał swoje nazwisko ten ród, jak dziesiątki polskich rodów szlacheckich, których kolebką była konkretna wieś, konkretny skrawek ziemi, z którym przez wieki identyfikowała się cała rodzina. Radzimiński służył husarii przez co najmniej kilkanaście lat. Był jednym z tych poruczników, których historyk Zbigniew Hundert, badający organizację husarii koronnej, wymienia jako doświadczonych oficerów, mających odpowiednie predyspozycje do prowadzenia jazdy kopijniczej do natarcia. Pod Wiedniem i w kampaniach kolejnych lat Radzimińscy i im podobni oficerowie byli kręgosłupem polskiej jazdy. Ostatnie z 15 nazwisk to Zbierzchowski, ale nie ten już opisany. W rodach szlacheckich zdarzało się, że to samo nazwisko nosili różni ludzie z tej samej lub z innej gałęzi rodziny. Wśród poruczników husarskich wymienianych w dokumentach z 1683 roku pojawia się kilku, których tożsamość nie zawsze jest w pełni rozstrzygnięta przez historyków. Tak jest z nazwiskiem Żaboklicki i tak jest z dokumentami dotyczącymi chorągwi, których porucznicy służyli długo i zmieniały się ich jednostki. Dlatego historycy badający to pole mówią ostrożnie. Pewne nazwiska są potwierdzone w wielu źródłach, inne pojawiają się raz lub dwa razy w komputach lub relacjach pamiętnikarskich i trudno zrekonstruować pełną biografię ich nosiciela. Ale ich obecność w tych dokumentach jest faktem. Byli tam, walczyli i może dzisiaj ktoś nosi ich nazwisko, nie wiedząc, że jego przodek mógł stać w szeregu polskiej husarii na wzgórzach nad Wiedniem 12 września 1783 roku. Wiemy już, jak zakończyła się ta historia. Szarża generalna, poprowadzona przez Sobieskiego późnym popołudniem, przebiła tureckie szyki w ciągu niecałych 2 godzin. Kara Mustafa uciekł, porzucając namiot i skarby. Armia osmańska rozsypała się w rozsypkę. Wiedeń był wolny. Papież Innocenty XII w dowód wdzięczności przesłał Sobieskiemu poświęcony kapelusz i miecz. Europa odetchnęła. Dosłownie. Bo od tej chwili Imperium Osmańskie nigdy już nie zagroziło sercu Europy z taką siłą jak dawniej. Zwycięstwo pod Parkanami miesiąc później przypieczętowało tę zmianę. I przez kolejne 16 lat, aż do pokoju karłowickiego w 1699 roku, Polska i jej sojusznicy zbierali owoce tej wiktorii, odbierając ziemie zajęte przez Turcję. A te 15 nazwiska – Jabłonowski, Kącki, Zbierzchowski, Bidziński, Miączyński, Modrzewski, Złotnicki, Żaboklicki, Boratyński, Karczewski, Polanowski, Daniłowicz, Małachowski, Radzimiński i inne, które mieszczą się w archiwach i czekają na badaczy. Były tam wszystkie. Część z nich noszą dziś ludzie w Polsce, może też w diasporze, może i wy, którzy teraz słuchacie tej opowieści. I choć nie można twierdzić, że ktoś z was wywodzi się wprost od tych konkretnych ludzi, bo historia i genealogia rzadko są tak proste, można powiedzieć coś innego. Te nazwiska należą do polskiej historii zbiorowej.
Są częścią tego, co Polska zrobiła dla Europy w roku 1683. Są śladem na mapie czasu, który nie zbledł. Kiedy w kolejnych tygodniach będziecie mijać kogoś o nazwisku Jabłonowski, albo Kącki, albo Boratyński, pomyślcie przez chwilę, że gdzieś za tym nazwiskiem może stać historia, którą warto znać. Nie jako dowód genealogiczny, nie jako certyfikat szlachectwa, ale jako przypomnienie, że Polska i jej ludzie, znani i zapomniani, hetmani i porucznicy, generałowie i zwykli towarzysze husarscy, stali pewnego lipcowego i sierpniowego i wrześniowego 1683 roku na drodze między wschodem a zachodem i wybrali walkę. I ta walka zmieniła Europę. Niektóre nazwiska przechowują pamięć o chwilach, które zdecydowały o losach całych cywilizacji. A te 15, które dziś odkryliśmy, należą właśnie do nich. W przyszłych odcinkach będziemy szukać kolejnych nazwisk ukrytych w zapomnianej historii polskich miast, zamków, rzek i bitew. Bo historia Polski jest głębsza niż nam się wydaje i czeka, żeby ją odkryć.